Sala, unsa dang, unsay sala dang? Sobra kabusog. Kay imong amungan imong tiyan, imong gabusuhan imong tiyan. Nya unsa man sala man? Tiyan ra man na. Buhi man tayo imong tiyan. Kabuang siya galing dito nga ikaw sila kagkaon sa unsay may paslas mo ba. Dayon. Siya. Murtasin na siya. Imong among-amungan imong kugalingon. Imong tiyan. Nga ba day na? Kay dapat ang imong kuan imuhan na mo sama na paghigugman mo sa imong. Sige mo paghigugman sa imong kugalingon kay kaon ka. Bisag busog na kayo, kaon yun kay kaon. Nga, pag abot panahon na imong tiyan na kabuon na og galing imong baba murag siliran kaon umit ko di ang tabo madaot imong ko buko ka kay ka sa ya Di pa dungog-dungogan ko ni mo. dili maayo manubra yung mga mirap Padungog-dungog ka dang? yung lungog na may tinuod kaon nga kuan ra tama ra ang pabusog nga murag kaon nga wa na uma